Aceh. Tapi nyan neujak peugah uroe nyoe ureuëng di dalam ka salah, nyoe jih ka salah, ipai cit ka salah. Cit ka teupeue ka salah. Keupeue tapeugah lom? Nyang na beungéh tu bansa teuh keudroe. Nyoe neupeubeutôi ureuëng nyang ka salah nyan, mampu droeneuh. Nyoe mampu, silakan lakukan, buktikan bak kamoe, dan kamoe pasti akan meupeucaya peue nyang ka lheueh droeneuh peugah mandum. Bék lé neupeugah salah-salah nyoe jih, jih nyoe salah. Nyan nyang peureulée tamita solusi bak lôn bacut lôn rasa. Jadi, ka meunoe-meunoe Teungku RRI. That ôn peugah lagée nyan, pahlawan that keudeh. Ka muprang. Bukan meunan. Malah droen, droen malah. Kan lôn peugah nyan kan. Bunoe, bunoe. Sang-sang kon. Pele, pele, bacut, bacut lé, bacut lé, bacut lé. Sang-sang kon. Droen ka meuthon-thon neupeugah, neupeugah. Bunoe lé, bunoe lé. Droen ka meuthon-thon neupeugah bak media, sang-sang kon peugah pahlawan droen. Sedangkan hasil hana sapeue, mampu neujak peugah. Lôn barô nyoe, barô 10 minét na lôn peugah haba. Peue neujak kheun keu lôn pahlawan? Oke, alah. Buka ji, kaji. Ah, bék bagah teupancing. Barô kupancing, kiban cara ai peurunoe lé. Pancing lôn. Ah, kiban cara ai. Kiban cara ai droen. Waduk kubu nyan. Kan deungon lé, di RRI, RRI nyoe, nyoe bagi ureuëng-ureuëng biasa gampông nyoe kan sang-sang kon luar biasa keudeh. Kon, kalau lagée ureuëng EU hana payah EU, hana pakai parang, sang dihipnotis bak ureuëng u yup. Ha? Nyang keu nyan, nyan bagam adak tapakai. Nah, bék neubahai keu lôn, bék neubahai keu lôn, neubahai keu solusi nyang lôn peugah. Oke, bék neubahai keu lôn, neubahai keu solusi, peue solusi. Lanjut. Ka, bék neubahai keu lôn, neubahai keu lôn. Oh. Ka meunyoe solusi, nyoe solusi, kan ka lheueh lôn peugah sabe. Lôn peugah, jak aju ka meurumpok ngon Prabowo, jipeurintah aju aneuk buah jih, singoh jiteubiet ka beres. Sabab nyang peurusak Aceh nyan sipa-i. Ma meunyoe droe keu cinta keu sipa-i, watée lôn peugah nyoe ka peugah peusalah. Terserah. Pakon hana jak droe teuma? Pakon hana jak droe teuma peugah? Bék meuteugom. Bék lé ka sambot. Ai, nyoe ka bantah, nyoe ka dawa buta kheun. Lôn deungoe ka bunoe. Cit ipreh lé, enteuk lôn bi keuseumpatan. Teungku RRI nyoe, mudah-mudahan lôn lakée doa, peue nyang geupeugah bak babah bak até beubeusaban. Teuma bék peugét propaganda. Ka seb, ka 79 thon, Soekarno ngon cuco jih peugét propaganda, ipoh bansa Aceh, irupah nanggroe Aceh, icok soe hasoe bumoe Aceh. Dipeugét peunjajahan di Aceh, nyang nyan dibi péng keu lamiet-lamiet jih saja, ureuëng Aceh meutem paneng gasien. Dan bangga lom jeuet keu provinsi teumiskin. Jadi, 79 thon gara-gara Soekarno ipeutamong sistem Indonesia u Aceh. Deungoe nyang lôn peugah solusi nyoe. Solusi bék ôk sagai nyan. Per detik solusi. Ka. 79 thon nyang geukheun penjajahan Indonesia, nyang geukheun neokolonialisme Indonesia, penjajah baru. Beureuji penjajah tuha Portugis, óh lheueh nyan Belanda, Jepang, uroe nyoe Indonesia. Sabab Indonesia nyan nanggroe baru, lheueh Perang Dunia Kedua lahé jih. Meunyoe uroe nyoe droeneuh Teungku RI cinta keu Indonesia, bék na peugah-peugah kamoe bansa Aceh. Kamoe ho nyang droeneuh peugah nyan, bék that lôn buka lah. Cuman sayang aneuk-aneuk muda nyang hana muphom politik, seakan-akan droeneuh kan bela that Aceh keudeh. Ureuëng bi peue kamoe peue solusi, solusi. Oh, hai. Uroe nyoe, solusi jih peue? Lé, nyang lôn bi solusi. Kan panyang that lebar. Ka bacut beh maka jih kupeugah, meunyoe haba lôn. Deungoe lé, meunyoe, hai, lôn kan hana mungken. Hai, peugah haba droe-droe lé, watée kah peugah haba RI meunoe kan ideungoe lagée Fadlon lôn deungoe. Ikah kan 10 minét ka peugah haba, Fadlon lôn kalau na 2 minét bi. Iban cara lé ka lagée radio Philips hana pat peulen. Ka lanjut Teungku Agam. Ka, terima kasih Teungku Keuchik. Untông na droeneuh. Mana ideungoe haba lôn. Jih tabang ideungoe haba lôn. Nyang ideungoe haba lôn nyan cuma. Ka, penjajah. Ha. Nyang ideungoe haba lôn penjajah cuma dan sipa-i. Kadang-kadang na toke sabe keureuja saban ngon sipa-i. Peuet boh keulompok ideungoe haba lôn. Ata paih tapi jeulaih aju, sabab nyan jeulaih. Jadi uroe nyoe ka seb teungku-teungku RI jak peugét propaganda sipa-i di Aceh. Hana watée lé uroe nyoe. Bansa Aceh ka sadar. Dan lôn kuturi mandum nyang éh bak TikTok nyan, nyang sengaja ikirém model-model teungku RI nyoe, sang seakan-akan kon bela Aceh. Nyoe solusi kupeugah lôn, uroe nyoe iteubiet Indonesia, uroe nyoe selesai peukara Aceh. Cara jih karena droe keutoe ngon peuté sipa-i ka teubiet keudeh, keubui na Aceh nyan, meukaleueng-kaleueng, kaleueng awak kamoe. Ka, kan jeulaih kupeugah lôn. Pakon jeuet yue teubiet jih? Peue dasar jih duek Aceh? Legalitas standing jih peue? Legalitas jih peue? Ha, ci peugah siat. Peue dasar Indonesia deungon sistem Pancasila duek Aceh? Peue dasar? Awak kamoe nanggroe tuha nyan, meuseujid raya ka teudong nyan, meu Soekarno ka lom lahé, ka lahé meuseujid raya. Nyan contoh. Uroe nyoe ka jak rupah trok bak harta wakaf uroe nyoe. Biadab hana wakaf. Ka kupeugah nyoe. Jadi, meunyoe tanyong solusi, teubiet awak kah hana peukara kamoe, hana peukara deungon Islam, hana peukara deungon deuk. Ha, ngon punggong meujeuet nyan Teungku Keuchik uroe nyoe geujak keudeh, ho nyang galak geuh hana payah geujak lapor, geujak lakée izin keudeh. Ka hana peureulée uroe nyoe meuseu ureuëng Aceh geujak cok méuh geuh lam krueng Tangse atau di krueng Ipak Meulaboh. Hana geujak seumah-seumah Kapolsek dari Jawa nyan. Iteubiet keudeh keu nanggroe ma nyan. Nyoe kan ka kasa kan? Tapi watée tapeugah haba nyang gét-gét sopan-sopan, hana soe deungoe lé. Uroe nyoe, uroe nyoe bukti kan, di Timor Leste hana lé maté aneuk yatim kan? Pakon uroe nyoe di Papua mantong jipoh ureuëng? Peue urusan jih Jawa keudeh? Lôn peugah haba hai RRI, kon peukara pura-pura nyoe. Nyoe peukara harkat dan martabat bansa Aceh, peukara Islam, namphom? Hana sah hai Soekarno, meunyoe droe ka cinta Indonesia, seutôt Indonesia, tamong TNI ju. Walaupun droe ka keureuja di nan kan, hana urusan ngon lôn. Urusan ngon lôn, peugleh peunjajah dan lami-lami jih. Meunan ilée, tetap seumangat dan istiqamah. Ka, neutanggapi Bang RRI, Bang Indonesia, neutanggapi. Gét, jroh nyan. Lagi ada boleh, boleh. Bukan. Abang semangat, jroh, oke, jroh. Ya kan? Jroh, lanjut, tok miju. Oke, luar biasa, lengki macu, noh. Nyan ba, noh. Geutanyoe Aceh harus tajaga harkat dan martabat bangsa geutanyoe Aceh sendiri. Tetapi hana tasadari, ha? Geutanyoe sendiri yang menjatuhkan harkat martabat bangsa Aceh. Pakon? Dengan tutoe dan narit-narit geutanyoe. Nyan ban. Nyan bacut, lôn bi peutrang bacut, supaya beuglah até nyoe Teungku Agam. Yang sangat that disayangkan, keumaleh. Geutanyoe ka taklaimkan si A nyoe, si A B, si B nyoe, si B, si C jih. Oh, lôn sangat menyayangkan kan nyan. Nyan ban. Meunyoe droeneuh hai Teungku Fadlun, droeneuh cinta keu tanoh bangsa nyoe, keumaleh. Hana payah neuteubiet narit-narit nyang lagée nyan. Dan jawaban nyang galak kamoe deungoe kon meunan. Oke, Indonesia nyan taklaim sebagai penjajah di Aceh nyoe. Oke, taakui nyan. Jeuet, hana peue-peue. Jeuet cit, keumaleh. Jinoe kiban cara talét peunjajah nyan di nanggroe geutanyoe. Lagée nek indatu geutanyoe jameun geulét bangsa-bangsa peunjajah laén nyang na di tanoh geutanyoe. Na cara nyan. Neuteuoh nyan. Meunyoe hana neuteuoh, bék neujak peugah-peugah nyoe jéh, jéh nyoe sang-sang kon ka pahlawan hebat that droen keu bangsa Aceh. Sang-sang kon droen sidroe nyang seumiké keu bangsa Aceh nyoe. Nyan ban. Nyoe neupeugah neuteubiet awak nyoe, awak Indonesia. Pane teubiet siang anteng jajah.